Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Kembali lagi bersama peternak milenial, di mana channel ini dibangun untuk sharing berbagai informasi di dunia perunggasan, terutama di ayam broiler. Salam sehat, salam sejahtera untuk kita semua ya. Untuk video kali ini kemarin ada yang menanyakan, Mas, kenapa sih kok ayam saya selalu kena CRD setiap periode ya. Oke, saya akan membantu menjawab ya. Untuk ayam CRD, ini adalah ayam atau penyakit. CRD ini penyakit manajemen kalau saya bilang. Artinya penyakit ini memang udah ada dari indukan juga bisa, tetapi yang biasa dijumpai ya, kita harus tahu apa yang menyebabkan ayam CRD ini bisa muncul di setiap periode ya. Mungkin sumber utama masalah CRD ini adalah manajemen, seperti ya kondisi sekam atau atal liter yang bau amoniaknya tinggi bisa kena CRD. Yang kedua, buka tutup tirainya yang telat juga yang kena CRD. Terus pelebaran telat juga kena CRD ya. Jadi kalau saya bilang CRD ini memang pasti ayam yang di kandang pasti kena, meskipun individu 1-2 ya. Jadi ini yang selalu saya katakan penyakit manajemen, penyakit CRD adalah penyakit manajemen. Nah, untuk cara mengantisipasinya gimana ya, tadi untuk antisipasi yang jelas sirkulasi di dalam kandang bagus ya. Terus yang kedua, kondisi sekam atau liter ini selalu kering ya. Yang ketiga, jangan telat pelebaran. Terus yang keempat, harus menggunakan antibiotik yang mengarah ke CRD ya, banyak seperti menggunakan doxycycline, menggunakan tilosin ya, cipro kayak enro ya, silakan kayak gitu. Yang jelas kita tahu sumber masalahnya ya. Terus airnya ya, kelima ya, berarti airnya harus dijaga menggunakan klorin dari ayam masuk sampai panen ya. Klorin ini sangat membantu sekali mengurangi si CRD. Terus yang terakhir, harus disemprot setiap hari. Artinya biar ayam ini atau penyakit CRD ini tidak berlarut-larut di dalam kandang ya. Jadi itu ya, kadang kita lupa dengan masalah manajemen, berasumsi dengan kandangnya yang biasa dilakukan selalu kena CRD. Nah, ketika penggunaan obat juga nggak asal-asalan ya, terus dosisnya dihitungkan. Nah, yang paling penting sumbernya dihilangkan. Kadang-kadang kita lupa dengan hal itu semua. Ini udah disemprot setiap hari, misal ternyata airnya tidak pernah pakai klorin juga bisa. Pembukaan tirainya sering terlambat ya, bisa. Ini pelebaran, katanya pelebarannya telat karena udaranya dingin ya, ini yang sudah salah kaprah ya. Kalau memang ayamnya dingin, menggunakan pemanas, bukan ayamnya dipadatkan biar hangat, ini udah salah pemikirannya.
ya. Oke, ini saya itu mungkin sekilas kita bahas masalah CRD ya. Karena CRD ini sangat penyakit yang sangat merugikan untuk si peternak. Ayam kalau udah kena CRD, konsumsi makan akan turun, yang menjadikan ayam ini turun, konsumsi makan turun, yang menjadikan pencapaian bobot tidak sesuai ya. Terus kematian tinggi, ini merusak si FCR. Oh ya, ini saya lagi berada di kandang salah satu mitra kita. Sekarang umurnya udah 11 hari ya. Lihat kondisi ayamnya cukup bagus. Ayamnya botak-botak, kondisi sekam juga kering, pembukaan tirainya juga sudah sesuai, ayamnya tidak penting. Cuma yang saya soroti sangat disayangkan ya, terlalu pembukaan semua karena kondisinya lagi mendung ya. Ini rencana besok mau kita divaksin karena ini udah umur 11 hari, malam minggu besok kita vaksin ya. Nah, ini anggota operator kandang lagi membangunkan ayam supaya ayam lebih aktif. Mungkin untuk kendala di kandang ini selama udah 4 periode ya di ayam besar saja karena mengalami kepadatan semua ya. Airnya bagus-bagus, botak-botak ya. Mungkin itu ya sharing pagi ini, semoga bermanfaat. Dan cukup sekian. Jadilah peternak yang cerdas dan jadilah peternak yang selalu maju untuk berpikir ya, untuk merubah atau mengikuti perkembangan ayam modern sekarang. Karena kalau kita tidak bisa berubah ya akan mendapatkan performa ayamnya ya begitu-begitu saja. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.